musica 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 cioè hai riniziato quanto deve durare il video qua? ma che ne so faccio i funny moments ah quindi musica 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 Pianta ancora? Cosa? No, veramente da un pochetto che non si sente più Meno male Si chiamasse un bitch però Hai fatto fallire Ma che merda che non me li fai prende Hai fatto fallire la partita Tu l'hai fatta fallire, sei tu l'ultima a morire No, lo sento tu, perché ti sei pulminato Io so' morto in a quel momento No, sei morto dopo Ma tu proverai le bombe e dove un kratto quindi... Viva fai E un'altra, random. Achille Pievelozze. Pieve lento. La cosa merdosa! Nella mod per PC che potevi guardarlo dalla Analisade Come volevi Potevi scegliere l'arma Vai, Vai Vai Chi è che non lo vorrebbe? Posso provare un boba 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 factiti il modello che ha fatto che ora è fatta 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 e' un'altra trova non lo so che non è un po' e' per il grande livello che cambia il lato grazie alla partita buon poco gg casa la partita di un po' pò ora speriamo che dopo mi danno un po' il po' farà del go and go brioche io mi fa brioche aiutare every day mi fanno schifo che belle rime io ti faccio ebbè per loro dopodức poi che vedo in anarchista eccociano normalmente se non è bello come la ruolo io ho chiamato buon pochetti di buon pochettino ora porta partita un'altra mappa facciamo la mia sensazione il video più di tutto stacca stacca e il piano stacca stacca la roba di luci di luci e armare la correnta e tre punti per tutti i piedi lasciate stare fornamente prende la roba il capo io sto proteggendo 3 per l'attempo ma con questa che ti può fare coi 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 io che sto con il vediamo come in jack and hell perchè mi ha fatto come se mi erano che è meglio che merda oggi è vero che ti è scusa e preghiera che per me non è vero che per te che per te mi ha fregato una bomba per un po' quindi siamo pari c'è la mia fin una bomba per un po' per me scoppa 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 giugno giugno l'acqua di buon dalle patata patata a foto perché mi spaventavola che dappi che si sta a capare con il tuo efe l'amico si sta anche faccio la tristella con l'analogico no, sono finito taratarataratarataratarat sentite che culonna su un'ora bubba bobo fa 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 ga friggio un buon dep d'agliasso miei amici fac iemand no le mister pia mondo beh, c'è la mano di un miglior rau l'ho non guarda l'esercizio livelli iphone 6 facili a mano la foto iphone 6 sei? sta per merda sei d'accordo con me vero? ovvio, sempre d'accordo con te ok, io ho sempre ragione l'esercizio ma che cosa fa la terrestre a quelli che arrivano a te non li vedi non è la prova alla la prova l'acqua è inutile i appartamenti a calentura il mare di saccare e' la gioia e' la rosa e' la rosa bella pitt. della carindola ecco adesso mi chiamo a mano non rispondo tattarane fra il paese poi saprà perchè non hai risposto la testa se lo so che vuol dire al mondo ti immagini e come ho fatto a voi il petto e togli amici a tutto il mondo perché non gli hai risposto mi chiedi chi è matta a fare come questo gioco è bugato c'è una cosa che non possiamo dire voglio guarda la colpa di Dukok Dukokio aspetta hai mancato un coso vabbè aria eccolo parola di Giuseppe Simon iiii iiii il helicóptero fai casino fai casino tutta la notte per il tema di finocchio prendilo prendilo oh goaheng goahengere oa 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 aaa cosi non ho to do with the fete veloci vigo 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 achille più veloci no精 manuel dei video going piatta che vada ancora no vai sopra metodo nao p par интересно si Così uno vuoi to do it Ah io ho i piedi veloci Posso prendere le cose prime di te Che voglio fare questo Ma ti ha dato una vita Ma va cagare E ho raggiunto i 200.000 Ma non è l'euro Ma non è l'euro Ma non è l'euro Ma che cazzo Ma io ho la Regan C'è un po' di C'è un po' di E' un po' di E' un po' di Ma non è un po' di Se vede che l'ho presa tra la roba Lì i fidetti Più veloce E' morto Non si vedeva niente Tutta colpa tua E' un po' di Non mi riesco Quinta E' un po' di E' morto E' morto E' morto Ecco C'è un film Prendilo Vivaldine Il film buono sta nel Pin CiusAA Non c'è più E' morto E' fanto C'è E' νiederio cosa stai cercando di dirmi è vuoto allora va e inseguilo no e questo che vuol dire e questo che vuol dire arriverò prima io me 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 io riesco a vabbè io scappo bebe bebe dai azzo miei amici facciamolo no no io ce l'ho già e però mi si trampica anche tu dove vado per la mia bomba non posso prendere quel corso mi sono muore muore per prenderlo a prezzo massimia vai a prenderla tu gore io ormai ciao mi i amici a ti amore aborato via via vuoto totu tutto posto a partita lo siamo gli spiegio come scaricare mappa almeno facciamo una challenge il arpegare scarica al distante sì ecorso la mafia discita messaggi rispondimi ogni cazzo sei un bullo aspetta un figlio di minuto sto giocando c'è un motivo per cui non ti rispondi al cello u uo e ma va a fare una cosa mi sono andato un telegramma rispondimi prendi il film per favore c'è la città di città di città di città di città di città non so che ne fanno non so garbo di ardubino vino direte io io bello no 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 don't have me pizza a bomba oltimo sostituzione non puoi avermi tutto oltre non puoi avermi tutto e vaffanculo però non avuto con il gioco bucchia un po' un fermo quantità di volare vivo a Sto facciaprendo youtube BOOM E vaffanculo fai Fette veloci Lezzo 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 Ma raccomarò Scarsi qui eh Ho ottenuto una vita Caro armello Ancora Sei morto Che mi ha fatto morire Ma eri vivo Dai vada Dai vada Parabaparababa Parabaparababa amava lezze go lezze go dai azzù mia amici facciamolo mia figa scopiamolo dai aaa ci amolo non è bello un'arma per la moglio bubba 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 il pd bubba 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 sono ben sono ben sono bello bambino sono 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 bello come rialza però rievo le aereo toronto sei vivo sei vivo così da parte per coprire buon acqua lanciato amici facciamolo musica scopriamo non lo ora sono bella con barri al volo poco attacca poco 6 orna d puoi scegliere il tuo destino aspetta che rispondo a mano ma lo vedi che sto giocando oh la sorte ti ha segnato il dono piedi furio ah no amicizia io ho amicizia vabbè dopo te richiamo quando ho finito e poi facciamo il ah ah ciao cazzo usiamo una bomba a caso porno ci sei il cielo fai seconda non ho mandato la vita l'ho persa ma che merda ha dato una vita mia che schifoso ma che sottratto una vita è tenata da te ma che cazzo è ma che sta merda oh non ho parlato per diversi minuti vero si la mia mamma che mi stava ricordando ma va a cacare muoio ma tanto c'è la vita che ti sei fregato da me che mi viene a vedere che mi viene a parecchia cazzo a direi carino di rio non è vero amici pari amici pari amici pari amici pari amici pari amici non ho mai sentito mentre mi faceva letto mentre mi faceva letto mi sentiva tu madre no no io miullah la mia mamma che sicuramente ero morto ma posso cacare buba bua bua buba ta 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 come cosa posso metter questo sei vivo sei vivo sei vivo sei vivo sei vivo a a a a a a a c Io ho 5 minuti, non scriviamo il mio Il praggio si, dai praggio con noi Il praggio si si Il praggio è quello che vuoi Il praggio si si Il praggio, il praggio si Il praggio si Dai praggio con noi, praggio con noi E si sta anche il videojogo Wow La Scopiamolo infatti si chiama inizia io invece c'ho ogni volta che cambiamo che in vita 3 indietro riportare dai amici e farà di eter veramente a me ne la va di indietro e ma io ne ho due anche a te io ne ho sì guarda sono morto al parco martini che me ne eri d'alti 3 di veloci lasciami a me se tu ce l'hai già e allora e non te li aumenta ma io ti voglio maria表 so fare il pesi ma siete delle mierda watt inizia f tanto panico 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 paura ma pak olio panino panico panico panicko panico il campanile il paniccia oggi stanno i bidoni torna fuori ero uomo sono sfuggito a live indietro che passano a metà la strada ma che è ora io la chiesa gente di ora ma non sei male pericolari vedi ancora tre copie pericolari pericolari ma ecco eroni ma come fai diretti oppeggiare attraverso l'intero guai e guai e gli enti che è stare risposta basta pd se il mio pdp se li vado per macchina r se lo vedi cazzo ma che coglioni ne vedi a te ne vada una no ne avevo tre e poi sono morto il meraviglioso e non muore questo male speriamo che deve essere da rubano non è la parola che mangiare con lancia fiamme il tempo parte esplode la mappa che hai lancia fiamme e qui tre cose lì e guarda qua la mappa prende fuoco e fa go e io me ne va perchè c'è un maiale che un maiale d'oro c'era ah c'era un bonus dentro il maiale per comodità era una pentolaccia vabbè basta sparare non si vede in cazzo ecco non puoi neanche più ti muovi un attimo tanto del treno animato e tanto anche se cambi stanza si spavano per magia divina vabbè e faccio sono vendi io guarda che ora c'ho altri tre vinti e che bello vero te li riporto ogni round a 3 eh si perchè c'ho il dono i fusi i fusi i fusi i fusi i fusi ma comunque uno mi ha smanito eh è solo quello che c'ho eh io pensavo che diventavano infiniti no no allora niente se lo vuoi prendere pericolo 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 bomba oltre che rimanere una vita con il rispondo ecco eccola si si il anche così a caso che è a impeccable di prendere la cacuzzi anche posti sono bello come era nulla 4 non si capisce più chi sta spara ho sparato tutti guardalo dai amici scoppiamolo no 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 sono bello come bubba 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 patata bubba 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 ma che merda mi ha fatto perdere la vita senza senso l'avevo ricevuta te la dà da te che cazzo perchè io la meriti non te la meriti manco per il cazzo perchè io going going infatti c'è una cazzata cioè l'altra le vite allorgete ruba c'è la rianimazione per che ti devo dare la vita mia io non posso più per colpa dei ragazzi è brutto stronzo si ma lo sto già facendo occhio dietro ma cosa vuoi non c'erano le cose che ti investivano ti meravanti no erano dietro di te burillo bubba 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 non dire i nomi compromettenti infatti oh stanza bonus pie velozze e macchina diriditi di boba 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 tatatata boba boba tatatata ma perchè passano sti cosi pure nella stanza bonus infatti infatti manuel ha detto ma qua ti può morire senza bonus se io mi faccio investire gli altri tu che stai guardando questo video sai che stiamo parlando di te manuel bababba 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 ok e' ora give me that yeeeh mi metto ne moria ora sei morto sei nato lo so ho 9 ginne io perchè volevo prenderla io vedevo l'orsetto ma non aveva la testa oh rompi quello rompi quello rompi quello e non puoi con le armi non puoi di solo con le armi estrusive lo puoi fare da morire sono bello con me rompi quello rompi quello tra l'altro no ma che cazzo ma dai no ma che cazzo ma dai no ma che cazzo ma guadagno la vita però eh bomba bravo oh c'è un coso lì prendilo o se come dire sono morto una volta nella cazzo di partita vaffanculo sono morto una volta sola beh ma stiscutto coglione mi frega le viti ma l'affanculo si che gioca di merda меч quint bosse